Ceramah, waktu dan tempat ulun persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, dengan umat yang 2 juta orang ini, bapak-bapaknya sudah banyak umatnya leh. Maju pang, Pak, ke muka lagi, Pak. Pian begana di aspal tuh kalau hangit belakang tuh nah. Nggih, maju gin. Maju, Pak. Maju lagi, Pak. Tuh yang di belakang-belakang tuh, Pak. Nyaman banar berokok. Ulun sini nah masam muntung jua. Maju, Pak. Nah. Monggo, monggo, monggo. Terus, terus ke tukang parkir halun. Lagi, lagi, Pak, maju tuh nah, kosong tuh nah. Di bara kena diisi kekanakan banyak pandirnya. Nah. Ah, wah, mantap. Lagi, Pak De. Ayo, lajui. Munnya kada maju, Pak RT, ambil nasi bungkusnya, Pak RT. Ih, majuan. Ye, ulun ulangi lah. Semangat, pian ulun semangat, pian semangat, kita sama-sama. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala khairil khalqillah, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammad, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizil hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Faqala ta'ala, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin. Amma ba'du. Sa'adatal ghurama masyaikhunal a'izza al ulama anal ajilla, segenap para alim ulama, para kiai, guru-guru ngaji, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, ustadz maupun ustadzah, sesepuh lan pinisepuh yang sangat ulun hormati dan ulun muliaakan. Wabil khusus yang ditakzimkan Allah, dimuliakan Allah, segenap para habaib, duriat laki-laki dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para syaraib, duriat daripada perempuan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kedua orang tua ulun sendiri, anak-anak yatim yang kada putus ulun pinta dan ulun harap akan doa-doa dari beliau. Yang ulun hormati dan ulun muliakan Ustadz Eko, alhamdulillah hadir. Kita doakan mudahan beliau panjang umur, Amin. sehat badan beliau, Amin. rezeki beliau halal banyak lagi barokah. Amin. Sidin balum babini. Sudah babini kah pian, Ustaz? Balum lo? Nah, Bu, tolong, Bu, mencari mantu nang ya sedang-sedang aja lah, nang cocok lawan sidin. Ini luar biasa pian. Han, handak ya kalau pian menikah? Hah? Wah, pungut iya. Alhamdulillah, luar biasa. Yang ulun hormati dan ulun muliakan tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, Pak Zainuri, ya alhamdulillah, sidin hadir. Pak De, lali kula jenenge sapa ya? Pak Sodik. Pak Sodik, nggih, Pak De Sodik. Pak De sebelahnya lagi. Pak Sodik, astagfirullahaladzim, kutah mana? Kita lah ndak ikhlas kayak lagi. Pak sinten nggih? Pak sinten, Pak? Kamto. Pak Kamto, RT tuh, Pak. Ketua Komplek Griya Kurnia. Masya Allah, Bapak Ketua Komplek. Masya Allah, kita doakan mudahan sidin sabar terus. Masalahnya di rumah si model-model ngini ki. Yang ulun hormati dan ulun muliakan Pak Parimin. Masya Allah, anaknya di anaknya. Keselan. Keselan, Pak Uji. Ustaz, minta rela ulun. Pak RT, ya Allah, Masya Allah. RT sekaligus merangkap pembawa acara. Iki bayarannya dua biasanya gue. Makanya ulun nih khawatir nih, bulik nih dibari urang kah kada, kada tahu jua nah. Masalahnya RT-nya teh merangkap, aturannya RT khusus tunggal anu sambutan aja. Ini lawan pembawa acara. Luar biasa, ha? Biar pian lawas, ih, biar aja ulun lawas, pian bulikan, ya kalo, Bu lah. Iya kah? Iya kah, Bu? Ini kira-kira sampai jam berapa kita? Mau jam 11, menyumbang lah pian betakon. Nang kada menyumbang jua tuh. Nggih, yang ulun hormati dan ulun muliakan rombongan Maulid. Aduh, Ar-Rahman. Iyalah. Bujur lah. Alhamdulillah tadi urang mangaji bapandir tarus. Jadi muar banar. Nang kaya itu tahu di agama. Aku mulai marah dah nih. Aturannya nang kaya itu mendangar urang mangaji. Siapa lagi nang ikam hormati? Dangar lah tuh. Tampar jua nih. Nih tawa-tawa. Ini bujuran. Ini mohon maaf, Bu. Orang mengaji, nya bepanderan kira-kira pas kada? Nyaringi, Bu ai. Nah, dangar lah tuh. Kada usah disangui, Pak Lurah, Pak RT. Biar aja udah. Terutama tuh nang di ujung tuh. Itu ketuanya tuh. Bepanderan. Jangan, Pak lah. Ini mohon maaf, ketika ada pembacaan, apalagi itu ayat suci Al-Quran, paling kada bediam. Sudah sorang kada paham. Paham lah pian? Ding dibaca ading Yaseka tadi paham lah? Deh ya kalo, baik bediam mun kada paham. Ini nih, paham lah ikam, Basra, Bahran? Hah? Paham lah? Kenapa ikam bepander? Aku itihi ja tadi, ingatakan kena bila aku maju ja ikam. Aku bujuran. Soalnya napa, Pak, mohon maaf, baik langsung ulun padahakan karena nya ading kelas ulun. Yang dibawa nama baik pondok pesantren, bila kelihatan urang bepanderan kada supan lah. Mulai marah aku nih di Bahran ai. Biar aja kada ditagurnya, ada apa-apa jua. Inggih, Bu, Pak, mohon maaf kalau kita nih nah, siapa lagi kitab suci Al-Quran nang kita dengar itu apa lagi? Sudah kita nih kada mau bededangar nang baik, paling kada mendengarkan walau kada paham. Lah, Bu, ini sayang banar. Makanya bila ibu-ibu tuh bilanya pas mengaji banyak pander, ketahuan banar pemamaian lawan laki. Paham, Bu? Paham, Bu? Tapi alhamdulillah ulun tadi ranai ja. Nya ranai itu antara dua. Mun kada banyak masalah mengantuk. Jam berapa dah nih? Oh, 9.30 dah. Ya kah? Ya kah? Bulikan aja gin lah. Bulikan lah. Soalnya napa? Mulutan ini, Bu, mohon maaf, kita tahunya maulid itu, mun pian handak tahu kelahiran Rasulullah tuh memang bulannya Rabiul Awal. Tapi ulama bilang mengatakan, ada yang mengatakan Rabiul Anwar, yaitu tempat berseminya cahaya, bulan berseminya cahaya. Karena apa? Karena kelahiran Rasulullah. Makanya dikatakan Rabiul Awal, ada yang dikatakan Rabiul Anwar, yaitu tempat berseminya cahaya atau bulan yang mana cahayanya luar biasa. Bubuhan kita mengatakan bulan mau, bulan, nyaringi, Pak, bulan Maulid. Kalau bahasanya bulan Maulid itu satu bulan aja, Pak ai, Bu ai. Yaitu mulai tanggal 1 Rabiul Awal sampai tanggal 29 atau 30 Rabiul Awal. Itu dikatakan bulan Maulid. Tapi kalau maulitan, nah ini bedanya. Jadi pian biar tahu. Yang dikatakan maulitan itu bebila-bila pian, entah itu di luar bulan Rabiul Awal atau sebelum Rabiul Awal, mun pian memperingati, itu namanya maulitan. Jadi bilanya ada acara, tuntung sudah bulan Maulid, ternyata masih ada acara, itu kada salah. Karena maulid ini, Bu, di luar bulan Maulid, kita maulitan ini bebas. Dan mohon maaf, kata Imam Ad-Dibai, nah nih, Imam Ad-Dibai ini kan pian tahu, dahulu Belum ada Maulid Habsyi kan, pertama Maulid Al-Barjanji, yang kedua Maulid Ad-Dibai, nang ketiga Syaraful Anam, nang keempat Maulid Habsyi, kelima Ad-Diyaul Lami. Jar Imam Ad-Dibai, pengarang kitab Ad-Dibai itu mengatakan, kata beliau, seandainya maulid kada cuma setahun sekali, bahkan kata beliau sebulan sekali kah, bahkan kata beliau seminggu sekali kah, atau hari-hari maulidan, maka jar sidin, faqad kana wajib, hukumnya wajib maulidan tuh. Han. Jadi bubuhan pian bemaulidan di komplek nang kaya ini nih, wajib hukumnya. Mun kawa tahun kena lebih meriah lagi, Pak RT. Insyaallah. Cuma nih, nang menyumbang jua jangan pamalar. Jangan tetawa-tawa, Bu. Biasanya, Bu, mohon maaf, kalau acara nang lain aja, contoh 17 Agustus saja, 100.000, 200.000 keluar. Kira-kira bila maulidan berapa, Pak? Nyaringi. Karamput. Berapa, Bu? 500. Beh, deh, hei. Bujur-bujur berapa? 50 kah bekumpulan? Alhamdulillah. Wah, 50. Tuh gin masih ada nang berutang lah, Pak. Kadida lah. Masya Allah. Pian menyumbang lah, Pak RT? Oh, mau Pak RT menyumbang jua. Mun sawat RT-nya kada menyumbang jua, sadang ya lah. Ketua komplek nyumbang, Pak, jenengan, Pak. Pak Ketua komplek nyumbang murah. Ketua komplek sebelah. Hah? Ketua komplek sebelah. Wah, lain berarti. Ketua komplek sini siapa? Pian jua. Heh? Han? Mun sawat ketua kompleknya kada menyumbang, terlalu banar. Pian tahu, man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama anfaqa jabalan min dahabin fi sabilillah. Barang siapa nang menyumbang di acara maulid, kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, walau 1 dirham. Anggap 1 dirham itu, Pak, 2.000 aja, Pak RT. Siap. 2.000. Nggih. 2.000. 2.000, Pak deh. Menyumbang di acara maulid, faka'annama anfaqa jabalan min dahabin fi sabilillah, nang kaya pahalanya menyumbang satu gunung emas di jalan Allah. Amin. Yang amin ini nang menyumbang. Nang kada menyumbang, jangan ada amin-amin. 2.000 aja, 2.000. Bayar parkir pian 2.000, menyumbang di acara maulid. Jangan sampai diengkenakan pian acara maulid nih. Jar urang Jawa, ngetokne duit ojo nganti getun neng acara maulid. Tapi lek acara sing liyane, orkesan 17 Agustus, 500 keluar, sejuta keluar, maulid 2.000. Orang mana, Pak? Orang Sukamara. Orang sini, Pak? Saya menyambat sama tadi. Hei, 50.000 orang sini nih. Oh, pian menyambat sama, ketahuan mana kada nyumbang tuh. 50.000 pian kaliakan, kalau 2.000 aja kita di acara maulid satu gunung emas, berapa kali pian dapat gunung emas pahalanya. Jadi jangan ada kerugian, Bu, lah. Nih kada sambil menyumbang sambil memamai. Nah, teh, ikhlas saya kok. Kalau bahasanya pian ikhlas keluar di muntung tuh belum ikhlas, teh. Kalau bahasanya aku ikhlas aja nah, teh, 50.000. Itu belum ikhlas karena masih mengeluarkan kata-kata ikhlas di mulutnya. Ranai. Betulis pulang. Nah, teh, beamplop hamba Allah. Ujar Pak RT dibuka, ternyata 2 juta isinya. Oh, hebat lih. Diumumkan lih Pak RT. Telah menyumbang 2 juta rupiah. Tulisannya hamba Allah. Di dalam hatinya bepander, iku aku. Apa faidah? Ranai, jangan banyak pander, Pak, jar orang Banjar. Jere wong Jawa wis meneng wae. Di acara maulid pian menyumbang, pahalanya nang kaitu ganalnya. Coba pian angan-angan, Bu. Nabi itu dapat wahyu dari Allah. Ujar Nabi dari malaikat Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, tahukah engkau ketika aku mendapat wahyu yang harus kusampaikan lawan ikam, Muhammad ai, bahwasanya sabar dari Allah, tujuh daripada pintu neraka itu yang memasukinya salah satunya adalah golongan daripada umatmu." Nabi Muhammad langsung sujud, Pak. Menangis sampai 3 hari memohon kepada Allah sampai sembab mata sidin, sampai bangkak jar urang Banjar. Daripada Nabi Muhammad tu memikirakan banar lawan umat. Tapi kenapa umatnya setiap acara maulid salang ditagihi rumah ke rumah? Heh, bediam lo. Kenapa umatnya, bilanya Nabi tu memikirakan banar ke umat sampai bangkak mata sidin memohon kepada Allah karena mendangar salah satu daripada pintu neraka, salah satunya yang memasuki adalah umatnya Nabi Muhammad. Sidin sujud di hadapan Allah sampai Allah bilang, "Irfa' ra'saka ya Muhammad." Angkat kepala ikam, wahai kekasihku. Kada, Tuhan ai, ulun kada handak umat ulun masuk ke dalam salah satu pintu neraka tersebut. Nabi sampai sujud memohon kepada Allah, memikirakan kita nih, Pak ai. Memikirakan kita nih, Bu ai. Tapi kenapa di acara maulid mengeluarakan duit bilang engken berajut kada titik banyu diganggam? Pemalar. Eh, ranai. Yuk kamu. Sampai panitia datang ke rumah Pak RT ngomong, tok tok tok, "Assalamualaikum. Bulan ini kita minggu ini pemaulitan tanggal 27." Ujar nang mama bepadah lawan anak, "Nak, nak, bila Pak RT ke sini, padahakan mama kadida." Lalu anak membukai prek, "Ada apa, Pak RT?" "Anu, padahakan mama tuh nah menyumbang acara maulid." Ujar mama, mama kadida. Ujar mama, mama kadida. Berarti, nah, berdusta tuh berarti. Sialan, Pak RT kada tahu panas. Hujan tadi mencari dana jua lah teh. Oh, sudah tuntung kah teh? Alhamdulillah. Nah, ini nah. Nah, ulun melihat mangkuti tenda dari langgar. Ya Allah, heh, mangkuti gasan acara maulid. Gasan menyamanakan bubuhan pian nih, berapa sumbangannya? 50 ribu. 50 ribu. Nukar kuota kawa seminggu tiga kali. Menyumbang acara maulid setahun sekali. Allah. Mengeluarakan di dompet tuh kita juhut 100 ribu, bebulik pulang. Bebulik. Nah, bulikakan pulang. Tejuhut sebelah sini pulang 50 ribu, rasa kada nyaman nih jua. Kaya apa yo, handak kada dijulung, nukar baras kada kawa. Iya kah? Kira-kira tetap pian sumbangakan kada? Apa pian bediam aja? Tiap tersumbangakan kada, Bu? Pak, kalau di kantong pian 2000 lawan 50 ribu, Pak RT datang gasan acara maulid, yang mana yang tejuhut? Hah? 50. Masya Allah, alhamdulillah. Takon ibu, 50 ribu lawan 2000 di kantong, Pak RT datang, mana nang juhut? 50 pula? 50 lah. Kenapa sebelah sini aja? Berapa, Bu? Hah? Atau yang bekerudung ini tetulian kah sudah ya? Ini 50 ribu lawan 2000 ketika acara maulid, tahu pian malam ini dah Nabi sujud menangis. Ujar pian memikirakan ke Rasulullah. Kira-kira 2000 kah 50 ribu kah nanti juga? Hah? Berapa, Nak? Berapa, Nak? Hah? Mama pian berapa? Itu anak siapa tuh? Anak Pak RT kah? Hah? 2000 aja, yakin ulun nah. Bila kanakan kada suah berdusta biasanya. Nah nih, sekali lagi pian serempak jawab, Pak. 50 ribu nang ada lawan 2000. Kira-kira bila acara maulid, nang mana pian cabut? 50 ribu, Pak lah. Yo, Pak dia. Angsul 48 ribu. Beri muar banar bila acara maulid. Tapi bila acara nang kada berbau agama, beh, bilang seapa-apa nang di rumah dikeluarakan. Berarti napa? Kita ni pai iman kita kadida untuk cinta kepada Rasulullah. Makanya tiap tahun maulidan, tiap tahun acara Isra Mi'rajan, nang kada sembahyang tatap kada sembahyang. Yang masih ketuju memanderakan urang tatap manderakan urang. Biasanya, Pak, yang banyak omong tuh lakian kah binian? Jujur, Pak, itu. Nuh, oh, kanakan daripada binian. Sekali lagi ulun jawab serempak lah. Yang biasa ketuju memanderakan urang tuh lakian kah binian kah? Oh, ini mbah ini bakalahian nah lah. Nang sini ni lakian, nang sini binian. Nang biasanya kakean omong, banyak memandirakan urang, binian kah lakian kah? Lakian, Pak lah. Iya, Pak lah. Cucuk aja pang rancak urang bepadah, muntungnya kaya muntung lakian. Kaya itulah. Kaya muntung binian, kada mungkin kada. Ih, ini tukang kamera, mun kamera ke sana aja, kada pintar lalu. Kam dapat nyorot bebinian aja kah? Lawasnya ku bawa nang kaya itu aja hidup. Dasar jua ketahuan ko dah. Makanya kada payu-payu sampai wahini. Muara. Ih, nang disorot nang di situ, sini dong. Nah, aku kuciak-kuciak nih nah. Mun nang itu jangan disorot, tatap tu bini urang. Ada ikam. Dasar jua, makanya sampai wahini jomblo aja bedua nih. Hanya ulun buai kasihan, kadang Pak RT tolong pikirakan, ulun rancak membawakan nang ini nih. Bawa nih pikirakan, kena berkatnya tolong jangan sampai sama lah. Ih, khawatir ulun kalau pinanya dapat iwak-iwak aja, ulun nasi-nasi aja. Tolong banar nih bawa nih, makanya ulun bawa ke mana-mana kesian ini. Setiap saban kalian pengajian nang disorot bebinian. Berapa kali dah ulun bepadah. Kada penting jua ulun. Makanya ulun sering bilang lawan nih, nih, dangarakan nih, Dwi, Dwi, dangarakan ya. Rancaknya umpat aku. Ih, dangarakan lawan ikam nih. Jodohmu tuh bukan karena cepat, tapi Allah pilihkan yang lebih tepat. Amin. Bingung eram karo wong wedok. Ustaz Eko nih pikirakan rame aja sidin, Pit. Ke situ arahnya. Sudah tuha. Ih, biar aja. Mun isuk kada umpat lawan aku gara-gara nang kaya ini, berarti atimu bosok. Wah, harus tahan mental. Baran isuk kada menagur ulun, berarti hati ikam buruk. Itu aja kada usah ngalih-ngalih. Maka habarnya, Bu ai, habarnya nih dangarakan. Penduduk surga tuh kena habarnya, Pak ai. Kan pian nih duduk di taman surga nih. Amin. Ya kada? Karena jar Nabi, "Fa idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Bilanya ada taman surga, kata Rasulullah, singgahlah. Lalu sahabat betakon, "Wa ma min riyadil jannah ya Rasulullah?" Apa taman surga tuh apa? Yang di dalamnya, kata Nabi, hilqatuz dzikir, yang di dalamnya menyebut namaku dan nama kekasihku Muhammad. Hari ini pian bemaulitan nang disebut nama Rasulullah kada? Nah, ini pang taman surga dan penghuninya siapa? Pian nih berataan. Amin. Kenapa aminnya pina sedikit banar? Pian nih berataan. Nah, iya toh. Nah. Abujuran. Dan kena habarnya di surga tuh yas'alu ba'duhum ba'dha. Saling betetaguran. Jadi Bu nih di muka nih, siapa namanya, Bu? Pian, pian kerudung hirang. Pian. Siapa, Bu? Hah? Desi Ratnasari. Ibu Yesi. Ibu Yesi. Ketemu ibu kerudung habang nih siapa? Bude? Ibu Bainah. Jadi Bu Desi dan Bu Bainah nih kenapa ai ketemu di surga betetaguran? Bujuran. Obai, Bainah kalo toh? Obai, masuk surga jua nyawa lah, Bai. Ujarnya Ibu Bainah, nyata ai. Unda bilanya maulitan, aku bila maulitan, pasti aku duduk di muka. Bila Isra Mi'ratan duduk di muka, majelis mana aja, yasinan mana aja, aku turuni. Ujar ibu sebelah tadi, ibu siapa, Bu? Yesi. Ibu Yesi, tapi Bai ai, bilanya maulitan aur guring haja. Ujar Ibu Bainah, walau aku guring, bilanya ada nasinya masih keluar, banyunya keluar, aku bangun pulang. Tatap pian dihitung sebagai penghuni surga. Amin. Dan penghuni surga tadi jar ulun yas'alu ba'duhum ba'dha, saling tegur-teguran, Pak ai. Dan gambarannya, bilanya pian selama hidup di komplek, kada betetaguran. Nah, kana ambarannya. T ai. Nah, jar Pak RT. Ah. Camuh pulang. Bila hidup kita nih kena di dunia nih kada tegur-teguran, kira-kira ulun gambarakan tadi penduduk surga saling tegur-teguran, gambarannya ketika di dunia, bilanya selama hidup tetangga lawan tangga kada betetaguran, dinsanak lawan dinangsanak kada betaguran, dulur podo dulur ora tegur-teguran, maka jangan harap handak masuk ke dalam surganya Allah. Waspadalah. Heh. Ini tulak-tulak nang kaya ini gin ada aja. Aku kada handak duduk di muka situ. Aku muar banar lawan Bainah. Ini kada betaguran pian. Hati-hati, bahkan 3 hari aja pian kada betaguran, waspadalah. Amal ibadah kita kada diterima, bae. Ini di dunia pian baamal ibadah, kena di akhirat orang penduduk surga tu tegur-teguran. Di Al-Quran memadahkan yas'alu ba'duhum ba'da. Saling tagur-taguran. Gambarannya selama pian di dunia nih, sama-sama kawan kada betetaguran. Podo-podo koncone balik. Gak tegur-teguran. Mergo kijolan sandal lah ya saling. Karena tahurup sandal. Sandal sama nipon. Nang bawah beciri, nang sampun kawan kada tabawa kawan tadi. Dasar jua aja ketuju banar lawan ampun urang. Lalu kada menagur. RT lawan RT kada betaguran. Ketua komplek lawan ketua komplek kada betaguran. Jangan hanrap pian handak tetamu di surga kena. Banyak kada, Bu, kaitu, Bu? Banyak kada di kompleks ini? Insya Allah ada. Oh, di dalam. Di dalam teh. Bujur-bujur teh. Ini biar merasa mendangar teh. Kadang mohon maaf, gampang banar penyinggungan tuh nah. Lalu kada betaguran, ulun padahakan malam ini bocoran dari surga. Bilanya pian handak masuk ke dalam surganya Allah, cirinya penduduk surga tuh betetaguran, Pak. Kalau di dunia nggak gelem tegur-teguran, saling memutuskan tali silaturahim, salah satu tanda jangan harap handak masuk ke surganya Allah. Nih ranai. Isuk lalu aja, oh maaluh. Ku minta maaf lah. Nah, ini ciri nih dah nih, pacang masuk surga tuh biar. Hah? Oh, banyak kah orang sini kah? Amin. Oh, berarti isuk alhamdulillah meringankan beban Pak RT. Karena RT itu, Pak, kepanjangannya rugi tarus. Lain rukun tetangga kada, rugi tarus. Nang kaya ini nah, gotong royong nang behimat siapa? Ya kada? Ini kada lawas pian kena nih, ambulan sudah siap tuh teh nah. Maka mobil jenazah pulang. Mengurusi manusia ini kada kegampangan, lebih baik mengurusi hewan, mengurusi sapi. Coba pian orang merumat sapi tuh. Pertama bekelahi, kena lawas-lawas kawannya gin dijilati. Tapi bila mengurusi manusia, nyaman lah teh. Nyaman lah. Ucap. Ada gegampangan, makanya, Bu, jadi pemimpin tuh kaya itu, pian kadang nyaman banar. Nyaman ya jadi RT. Nyaman ya jadi RT. Oh, kaina dulu. Kada gampang-gampangan. Ini kena tuntung nang kaya ini nah. Mana ketua panitia? Tenda ni kena isuk membongkar, nang lain pada begawi. Parai. Bisa membongkar sorang nih isuk. Ya kada, Pak? Pasti dicari orang, mana RT-nya? Kada gampang-gampang. Makanya pahalanya ini kena pian ganal banar. Amin. Mun sembahyang. Mun kada, parai jua. Pak lah, ulun padahakan tadi, penduduk surga yas'alu ba'duhum ba'da, saling betetaguran. Lalu pian acara maulid nang kaini. Maulid ni, Pak, kada sembarangan. Kata Al-Imam Al-Habsyi, Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, apa kata beliau? Ma sikama majma'il maulid. Tidak ada acara nang lebih agung. Tidak ada acara nang lebih luar biasa kecuali acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara nang paling tinggi, rajanya segala acara adalah maulid. Seandai kedida maulid, kada bakalan ada acara-acara nang lain. Contoh haja, pian Isra Mi'raj, jar orang Jawa rejepan. Yang di-Isra Mi'rajkan siapa, Bapak Ibu? Siapa, Bapak Ibu? Coba pang sahuti. Siapa, Bapak Ibu? Nabi Muhammad. Nah, kekanakan ja nyaring banar, mama-mamanya parai lalu nah. Nya biasanya dasar bujur, nah, bekerudung ni pina tetulian. Ni dangarakan. Isra Mi'raj itu yang di-Isra Mi'rajkan siapa? Nabi Muhammad. Seandainya kadida Nabi Muhammad, kada bakalan ada Isra. Nuzulul Quran, pian tiap tahun Nuzulul Quran di bulan Ramadan. Karena Nuzulul Quran adalah hari turunnya Al-Quran. Dan jadi pertanyaan, Al-Quran turun ke siapa? Nabi Muhammad. Seandainya kadida Nabi Muhammad, kada bakalan turun Al-Quran. Turun ke Pak RT, rusak Al-Quran. Bujuran. Turun ke Nabi Muhammad. Seandainya kadida Rasulullah, kada mungkin, Pak ai, ada nuzulul Quran. Hari anak yatim di bulan Muharram, pian dikenalakan kepada anak yatim, sampai-sampai Nabi itu dapat gelar Abul Yatama, abahnya anak yatim. Yang mengenalakan pian lawan anak yatim siapa? Nabi Muhammad. Seandainya kadida Nabi Muhammad, kada bakalan kenal pian, Pak ai, lawan anak yatim. Tapi bapak-bapak ini anak yatim kada kenal, lawan jandanya kenal berataan. Ini nang bahaya. Makanya pian, Bu, mohon maaf, seandainya kadida maulid, seandainya kadida acara kelahiran Rasulullah, kada mungkin ada acara-acara nang lain. Makanya maulid ini adalah agung-agungnya acara. Kada biasa-biasa acara maulid nih. Makanya tiap tahun kita maulidan, ini bukti rasa bahagianya pian atas kelahiran Rasul. Ulun betakun lawan pian. Pian lahirnya anak aja. Lahirnya anak. Bila anak bebinian, menyembelih kambing berapa? Satu. Bila anak lelakian, menyembelih kambing berapa? Dua. Bila maulitan, menyembelih kambing berapa? Mengerakan tuh teh. Padahal mohon maaf, pian ganalnya anak kena tahu kada jadi napa? Kada tahu. Jadi kambing. Nih, pian anak lahir ke dunia, srot keluar. Bila bebinian, bukti rasa bahagia pian, lalu pian sembelihakan kambing seikung, namanya akikah. Lalu bila anak lakian, srot keluar 7 hari umurnya, pian sembelihakan kambing dua ikung, namanya akikah. Padahal ulun betakun lawan pian, kaina nih nah anak kita nih nang pacang ganalnya jadi apa, tahu kada pian? Tahu kada? Seandainya ulun ditakuni, "Ustaz, pian bisi anak lah?" "Bisi," jar ulun. "Anak pian apa?" "Bebinian." "Berapa menyembelih kambing?" "Seikung," jar ulun. "Mau pian bahagianya sampai menyembelih kambing?" jar ulun, akikah namanya. Lalu ditakuni urang, "Kena anak pian tuh kena ganalnya jadi apa, Pak Ustaz?" Kada tahu. Kalau ulun titipakan di TPA TPQ, ulun titipakan di pondok pesantren, ulun parakakan ulama, ulun parakakan habaib, ulun parakakan ustaz, kemungkinan anak ulun kena ganalnya turzaqu syafa'atuhum yaumal qiyamah. Anak tadi nang pacangan memberi syafaat kena lawan orang tuanya di akhirat. Amin. Sedangkan anak kita kada tahu pian sembelihakan kambing. Rasulullah kada cuma urusan dunia, sampai ke akhirat kena syafaatnya nang kita minta, Bapak Ibu. Kenapa pian biasa-biasa aja? Kembali lagi ulun takuni, kalau orang pikirannya sempurna, nih sering ulun bilang, anak umur 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun, belum sempurna lagi pikirannya, disuruh memilih, di hadapannya ada untuk sebiji atau pisang goreng sebiji lawan emas segenggam, kira-kira anak 2 tahun tadi memilih mana? Nyaring, Ibu? Milih apa? Oh, jelas milih untuk, karena kanakan tadi kada berpikir dan kada tahu harganya emas. Pian, Bu, ulun takuni. Jawab nyaring, Ibu ai, biar bapak-bapaknya tuh mendangar. Di hadapan pian ada untuk sebiji lawan emas segenggam, kira-kira pilih mana? Nyaringi lagi, Bu. Oh, jelas dong milih emas. Dangarakan tuh, Pak. Emas, iya. Dangarakan lah. Kenapa pian bisa memilih emas? Karena pian tahu di harga emas, apalagi emas sembilan. Wuh, tahu banar pian. Ya kada, Bu? Sekarang kenapa kekanakan memilih untuk atau pisang goreng dibandingkan emas? Karena kanakan kada beisi pikiran. Pian memilih emas daripada pisang goreng atau untuk tadi karena pikiran pian sempurna. Pikiran pian bagus, tahu di harga emas. Bayangkan dengan Rasulullah nang lebih daripada intan berlian, yang lebih daripada emas permata. Kenapa pian di hari ulang tahunnya Rasulullah, di hari kelahirannya Rasulullah, biasa-biasa saja? Kalau kanakan 2 tahun wajar memilih untuk karena kada bisi pikiran. Pian sudah tuha, sudah tuha, tuha. Masih memilih untuk berarti kada bisi pikiran. Bayangkan Nabi nang lebih daripada intan berlian. Mun masih menyumbang 2000 aja bila acara maulid, berarti pian kada bisi. Nyaringi. Hah, ranai ya kalo. Berarti pian kada bisi. Bila urang tuh sudah kada bisi pikiran, padahal tuha urangnya, berarti orang nyaringi, Pak. Orang sadar aja padahal. Sadar aja. Hah? Ini mohon maaf, acara maulid biasa-biasa aja. Jangan dong. Tahun kena mendangar nang kaya ini, daripada aku disambat Pak RT orang gila, jadi labih pada nang tadi menyumbangnya. Bula. Ini ranai pulang. Tahuan banar mun pemalar. Pak, pian sadar kalo sudah, kakanakan umur 2 tahun tadi kada bisa bapikir, jadinya memilih untuk, kada memilih emas. Mun pian kira-kira disuruh memilih apa tadi, Pak? Ya emas dong ya, karena pikiran sempurna. Jadi ulun bulikakan, bilanya orang tuh pikirannya sempurna, bayangkan Rasulullah lebih daripada intan berlian, lebih daripada emas permata, kira-kira pian tadi tetap memilih untuk nang menyumbang 2000 kah? Atau nang memilih emas nang harganya harga Rasulullah luar biasa? Pilih mana, Pak? Hah? Ya tahun kena menyumbang emas, Pak RT. Budrek kabeh. Ya kalo, nyapa ngundang ustad kuwi. Akhirnya Pak RT kan punya dalil. Orang gila kah, waras kah, jar Pak RT. Bilanya waras sumbangannya, kada usah ditagih lagi, langsung ja datang pada Pak RT. Nah, Teh, 200 ribu. Aku kada handak disambat orang. Nyaringi, Bu. Aku kada handak disambat orang. Dangarakan, Pak. Kena langsung datangi ja Pak RT. Lah, Pak. Ayo, kenapa kada menyahut? Kada waras kah sudah pian? Ulun tadi kan mencontohkan. Munnya pian sadar berarti sempurna akalnya. Jadi tahun kena Pak RT bila betagihan di acara maulid, tanpa menagih, pian langsung datang ke rumah Pak RT. Nah, Teh, 2 miliar gasan acara maulid. Amin. Ya kukut komplek kira 2 miliar. Ya Pak De. Hah? Kada usah ngalih-ngalih pian pengajian menjelasakan, jar pian uswatun hasanah, jar ulama, jar penceramah. Ikuti Nabi, ikuti Nabi, ikuti Nabi. Pian kayapa handak mengikuti munnya kada tahu nang diikuti? Kita ni mohon maaf tahu di nama aja. Nama Nabi pian siapa? Nyaringi. Nyaringi, Pak. Nabi Muhammad. Nyaringi, nak. Siapa Nabi pian? Nabi Muhammad. Pian tahu di nama aja. Ulun betakon lawan pian, Cil Benah. Nabi Muhammad tuh bininya berapa? Mbeh. Pak RT aja nah. Bini Nabi Muhammad berapa teh? Ayo, Pak De Zainuri pira? Ayo. Wah, berapa, Pak? Itu bujune tanggamu lah. Berapa, Pak De? Berapa, Nak? Wah, kanakan tadi berapa, Bu? Ya, berapa tadi, Nak? Sembilan. Sembilan, Nak lah. Oke, sembilan. Bu Bainah, sembilan jarnya. Bujur jarnya sembilan. Siapa aja? Ayo. Nah, jar ulun tadi di awal memadahkan, orang tuh bisa niru kalau tahu nang ditiru. Pian tiap tahun uswatun hasanah, umpati Nabi. Kayapa handak maumpati mun kada tahu nang diumpati? Makanya orang tuh tahu di nama aja, kayapa handak maumpati Rasulullah. Bilanya pian tahu bini Nabi, kenapa gerang, Pak, harus tahu bini Nabi? Kaya apa Nabi lawan bini sidin? Bini sidin berapa? Kaya apa Nabi waktu sedih lawan bini sidin? Kan jadi bisa mencontoh pian. Iya kada, Bu? Iya kada, Bu? Nah, oke, sembilan. Siapa aja? Nah, tahunya Siti Khadijah, Aisyah. Siti Khadijah, Aisyah. Pak RT, sembilan siapa aja teh? Ranai pulang. Ayo, siapa? Ayo. Ayo. Ayo, Pak Jainuri bingung ngitung sopo ae. Iya ndak? Ya, ketua kompleks seberang, piro? Songo mau sopo ae. Yalah, paling ya Yupaiti, Yupainah, ngono. Yakin aku. Sembilan, Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah, Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. Sembilan. Kenapa gerang, Pak, harus tahu lawan bininya Nabi? Lil mu'minina ummahatun mardiyah. Karena istri-istri Rasulullah adalah ibu, adalah ibu, adalah ibu. Oh, sebuting dah. Siapa aja? Coba nah, RT pulang, RT. Nah. Nya RT tukang bawai maulitan, aturannya tahu. Siapa teh? Hah? Oh, kada ingat, kada tahu teh, bapadah aja. Kada ingat. Ulun betakon lawan pian, nang ini nih, jawab bujur-bujur. Jawab bujur-bujur. Anaknya Ahmad Dhani berapa? Berapa? Lawan Maya Estianty anaknya berapa? Hah? Lawan Maya Estianty anaknya berapa? Tiga. Al. Oh, ya tapal. Makanya jangan TV aja yang dilihat. Nah, itu tiap tahun pian tahu. Tiap tahun pian maulitan. Uswatun hasanah. Ikuti Nabi. Kayapa handak diikuti mun kada tahu lawan anak sidin ja kada tahu. Aku cinta kepadamu ya Rasulullah. Orang yang cinta tuh tahu, Pak ai, seluk beluknya. Ini cinta pian tuh berarti bertepuk sebelah tangan. Nabi cinta lawan pian, tapi pian kada cinta lawan Rasulullah. Anaknya Ahmad Dhani hafal. Mudah-mudahan ibu nang bersandar ni kena dapat syafaatnya Ahmad Dhani di akhirat. Mbah yo hafal lawan anak Ahmad Dhani. Anak Nabi itu tujuh. Tiga laki-laki, empat perempuan. Qasim, Abdullah. Ini nang pas nih. Nih kanakan nang halus nih hafal mamanya pret. Empat perempuan, nak. Siapa, nak? Zainab, Ruqayyah, Ummi Kulsum. Wah, anak siapa pian? Nah, maju, maju sini bentar, maju sini bentar. Nih, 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 hafal Pak Jainuri lo, ndak kira hafal. Nih sini, nak, sini istri, pian baju putih, maju, maju. Ayo Maulana, Maulana. Oh, sini, sini, lo situ, kamu nak beluncat sini kembang. Wah, ulangi nak lah, biar mama ikam mendengar. Mana mamanya? Angkat tangan. Oh, apa? Mana mamanya? Abahnya ada, abahnya? Abahnya mana? Ada, ada, ada. Wah, saya mamanya anak itu aja. Nah, ayo, siapa namanya pintar? Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini siapa pintar? Nama ikam, nama ikam. Maulana Rahman. Hah? Maulana Rahman. Maulana Rahman, kelas berapa pintar? Kelas 6. Kelas 6 sudah, mau cocok aja sama lawan ulun tingginya. Kelas, tahu-tahu mulu ulun nih. Kelas 6 sudah. Nah, siapa tadi namanya? Maulana? Rahman. Maulana Rahman. Abah ikam yang mana, nak? Yang mana? Tangan kanan ikam mana? Nah, mana abah? Jangan supan, Pak. Yang mana? Hah? Oh, katakan abahnya. Alhamdulillah, ini luar biasa nih. Siapa nang melajari ikam anak Nabi tadi tuh ada tujuh tadi? Abah kan? Guru. Oh, guru. Abah pang melajari apa? Katahu. Kada tahu tuh, dengarakan. Padahal cinta lawan Nabi, jar. Nah, abahnya. Hei, abahnya, abahnya. Mama mana, mama, mama? Di rumah. Kada umpat maulitan kah? Ya Allah. Berarti mamanya tiap tahun kada sudah turun maulitan? Kada. Kada. Boh. Dengarakan tuh, Pak, kaya apa handak pinandu lawan bini Nabi, mamanya aja kada sudah turun. Kada. Turun ai, tapi sidin waktu haur, ya lo lah. Haur lah, Maulana. Inggih. Oh, kamu bujur-bujur. Haur kada? Nonton TV kalo nih. Tahu. Alhamdulillah. Sebutakan, nak, tiga laki-laki. Pertama. Qasim, Abdullah, Ibrahim. Empat perempuan, sebutakan, nak. Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Masya Allah, tepuk tangan, Bu. Nah, ini harus ada sumbangan. Teh, nyumbang, Teh. Ada duit kada? Hah? Ini duit yang sisa sumbangannya ada lagi lah. Habis. Ya Allah, Teh. Ini kayak apa ini? Ih, ih. Ayo, tone duit. Siapa yang ngatanya tone duit? Nyumbang ora? Ketor duit duit kabeh. Ya udah, nih, nih, nih. Nih, nah. Ulun tambahi anggur lagi. Tidak apa-apa lah, sateko. Insya Allah. Pian hafal nang kaini ja di dunia dapat ini. Anak Nabi, mamamu nganga-nganga. Dia nang hafal, paham? Paham? Barokahnya luar biasa, Pak. Hanyar hafal, bukti cinta kanakan nang kaini. Makanya at-ta'allum fi sigar. Sini, Bu. Bu. Masya Allah. 50 ribu. Alhamdulillah. Handak kada? Handak kada? Bujur-bujur. Bujur. Padahal abah bau handak duit. Wah, ulun handak duit. Alhamdulillah. Mun handak ini, tolong bacaakan surah Al-Qadar. Inna anzalna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bujur kada, Pak? Bujur kada, Pak? Ulun takon Ustaz Eko dulu. Bujur kada, Ustaz? Bujur, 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 bujur. Nih, 50.000. Duitnya gasan apa, pintar? Tabung. Siapa pada top up tadi? Usuk nih. Bah, sen top up. Oh, ini lain bocin FF. Ada ikam. 50.000 gasan apa, Nak? Gasan nabung. Wah, tepuk tangan dulu, Bu. Nabung gasan nukar apa, Nak? Laptop. Apa, Nak? Tahu. Abah pian siapa namanya, Nak? Nah, ya kalau ini nih gara-gara napa, Bu? Abahnya tulak malam atau apa? Bulik malam begawi, subuh tulaknya. Jadi pas subuh balum bangun, waktu malam bulik apa? Waktu guring. Hati-hati bapak kena mengiau paman lawan dia. Kada suah tetamu, tapi kada, insya Allah jadi anak yang solih. Amin. Nang mau ini contoh nih, yang turzaqu syafa'atuhum yaumal qiyamah, pian pakai kada rugi. Soalnya bacaan inna anzalna ulun madahi pian, biar pian dapat amaliyah malam ini. Orang nang ketuju membaca inna anzalna, baca inna anzalna, santai dulu lah, 50.000. Mau kada 50.000? Hakun kada mahadangi? Duduk ha dulu, duduk ha dulu, duduk. Sini aja. Duduknya sambil ikuti nih, kembang sarai ikuti. 50.000 kantongi dulu. Kada ulun bariakan nih, jua tenang Bu Bainah ai. Bilang abut banar Bu Bainah. Ih, kada, kada, ulun ni kena alahan pada ngini dibari Pak RT kena. Iyalah, Teh? Hah? Oh, curiga ulun nah, curiga ulun nih. Curiga ulun nih. Nih, mohon maaf, orang nang ketuju membaca inna anzalna. Inna anzalna. Hafal pian inna anzalna? Bila anak handak tulak sekolah, Pak ai, pegang kepalanya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pas ketika salam, salam tuh pusutakan mulai kepala sampai ke ujung batis. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Maka anak pian tuh terhindar dari perbuatan zina. Ibarat handak melakukan pun ada aja kendala nang menghalanginya. Baca inna anzalna tuh. Lalu pian betakun pulang, "Pak Ustadz, mun anak ulun aman?" Abahnya nang rancak ke warung jablay. Bacakan jua, Bu ai, inna anzalna abahnya. Apalagi model kayak Pak RT ini nah. Bu RT, bacakan inna anzalna. Tapi jangan waktu bangun, waktu guring. Nah, jadi mun bangun nang kaini pian bacakan inna anzalna aja Pak RT. Napa manyandak di ruqyah ka aku? Nih, waktu guring bacaakan, bilanya abahnya nih pina nakal. Nih lakian nih, Pak ai, bilanya kena nih. Bu, bila ada laki pian pina nang kaitu toh, bacakan inna anzalna. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Bila abahnya salam, pas di situnya putar salam, ketek mbah itu mun hiya hatta matla'il fajr. Insya Allah kada bakalan selingkuh laki pian. Namun kada hidup lagi. Bujuran kata guru, mun pian hakun. Paham, Ibu? Artinya inna anzalna ni amaliyah nang Rasulullah memadahakan. Pokoknya ketika salam, salam tuh tadi pian. Salam sampai pucuk batis baca salamun hiya hatta matla'il fajr, mulai ujung rambut sampai ujung batis. Nah, amalakan nih bila anak handak tulak sekolah, apalagi anak SMA nang sudah balik-balik tuh. Karena kita sekarang perkembangan zaman tahu ja pian. Mun zaman kita bahari, Bu ai, mandi di pinggiran sungai betilanjangan laki bini udah biasa aja. Wahini cobakan. Cobakan ini. Makanya banyaki baca inna anzalna tadi. Ketika salam sampai pucuk batis, hatta matla'il fajr, insya Allah anak terhindar dari perbuatan zina. Seandainya pun handak melakuakan, ada aja nang mahalangi. Nah, untung kada malam ini. Nah, bawa bulik tuh kena. Tapi bila laki tadi ketika salam pas di situnya putar aja salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, handak pian bujur-bujur berdiri, 50.000, bilang lawan ibunya, makasih ya, Bu, tadi. Makasih ya, Bu. Ibu siapa? Ibu yang menyumbang. Makasih Ibu yang menyumbang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenapa 50.000 aja? Ayo, sambat ini semua sedikit aja. Kenapa 50.000 aja? Bilanya 100.000. Padahal bilanya 100.000, ganal lagi pahalanya. Ini dengar Bapak, Bu lah, makasih banyak. Ya Allah, jangan jara. Inilah, labih pada inilah. Ini Pak RT-nya sudah kada nyumbang nih, duit nang sisa labihannya bahaya jua nah. Teh, dengarakan tuh. Nah, silakan lah. Nggih, silakan kembali. Handak ya. Mau ya. Tadi disuruh maju kada mau. Nih, Bu, dengarakan. Kenapa ulun mengisahkan Sayyidatuna Fatimah tadi? Pada satu waktu, biar pian bisa meniru Rasulullah. Pada satu waktu Sayyidatuna Fatimah ini berjumpa dengan baginda Nabi. Ini biar bah ini tuntungan dah ampihan kita, 10.30 sudah. Sian pian mengantuk. Kenapa, Bu, kada terima kah pian? Kada terima kah? Ya gini, uyuh lo dah pian lo. Ya kada? Sayyidatuna Fatimah berjumpa dengan Rasulullah. Apa ucapannya Rasulullah kepada Sayyidatuna Fatimah? Kata Rasulullah, "Ya Fatimah, anti sayyidatu nisa'il alamin," kata Rasulullah. Wahai anakku Fatimah, pian ni nak ai ratunya bebinian nang ada di bumi dan kaina ratunya bebinian nang ada di akhirat. Kenapa Sayyidatuna Fatimah dapat nang kaitu dari Rasulullah, dapat ucapan nang kaitu dari baginda Nabi? Apakah Sayyidatuna Fatimah itu anaknya Rasulullah? Jelas sudah anaknya Rasulullah. Tapi tidak serta-merta anaknya baginda Nabi, Sayyidatuna Fatimah tu, Bu ai, bisi akhlak, bisi kelakuan, bisi ibadat nang luar biasa karena pendidikan dari halus, yaitu dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidatuna Fatimah itu, Bapak Ibu, kenapa jadi akhlaknya luar biasa? Karena Sayyidatuna Fatimah tu bila merawat Rasulullah, merawat baginda Nabi, tidak seperti anak merawat bapak, tapi ibarat ibu yang merawat anaknya. Kalau pian betakun, apa Pak Ustadz bedanya kalau anak merawat ibu dengan ibu yang merawat anak? Kalau anak merawat ibu itu biasa aja, tapi kalau ibu merawat anak itu luar biasa. Bujur kada, Bu? Kadang mohon maaf, Bu, ibunya seikung, anak 10 mampu dirawat sampai sukses. Tapi anak 10, mamanya garing, nang 10 ni merawat mama betetunjulan. Ikam ja, Ka ai, kada, aku haur banar nah. Aku haur banar maurusi maulitan nih. Jar Pak RT. Pak RT tarus nih nya maundang ulun pang. Ih, aku haur banar. Kalaunya ibu seikung, pian nang pernah jadi ibu, nang pernah jadi anak, Bu, kayak apa rasanya? Yang jadi ibu kalau merawat anak, masya Allah, walau anak 10 mampu dirawat sampai sukses, sampai sarjana. Tapi anak nang sarjana nih, Pak ai, 10, merawat ibunya nang sudah garing, merawat mamanya nang sudah di ranjang ja lagi, kadang betetunjulan. Ini bedanya Sayyidatuna Fatimah bila merawat Rasulullah, bukan anak yang merawat bapak, tapi ibarat ibu yang merawat anak. Makanya Kanjeng Nabi itu, apa, Sayyidatuna Fatimah itu dapat gelar Ummu Abiha, ibu dari bapaknya. Makanya beruntung, Tuntung pian, bila tahu Sayyidatuna Fatimah kan bisa mencontoh. Makanya jar ulun tadi memadahkan, orang itu bisa niru kalau tahu nang ditiru. Makanya ulun padahkan anaknya Rasulullah nang kaya itu, biar kita ni bisa mendidik anak kita. Biar anak kita tuh bujur-bujur. Terkadang mohon maaf, Pak, anak S1, S2, S3, sampai es teler anak pian. Ketika bulik ke rumah, banyak aja nang sudah beilmu tadi, bila dinasehati kuitan kada tapi heran-heran. Ya kada, Bu? Kada sedikit merasa inya pintar, merasa inya alim. Ketika bulik ke rumah, orang tuanya pun kada diherani, merasa dirinya ilmu lebih tinggi daripada orang tuanya. Ini mohon maaf, padahal mun kita pikir, Pak, sarjana anak kita, pintarnya kanakan sarjana, kalah masih lawan bungulnya kuitan nang lulusan madrasah ibtidaiyah. Buktinya napa? Lulusan madrasah ibtidaiyah mampu menyekolahkan anak sampai sarjana, berarti tingkat kepintaran anak yang sarjana kalah masih lawan bungulnya kuitan nang madrasah ibtidaiyah. Makanya pian nang pernah jadi anak, nang pernah jadi mama nih sekarang, kayapa rasanya, Bu? Kalau dulu aja, mohon maaf, kita aja bila ada tamu, Pak, bila ada tamu kita lewat aja di hadapan kuitan, ada tamu, celengi kuitannya kalau, bah, bebulik. Wayah ini pian, kita ada tamu, anak pian lewat, kita celengi, apa, Mak, celeng-celeng? Bujur kada, Pak? Bujur kada, Pak? Karena pendidikan Rasulullah kada tertanamakan. Yaitu tadi, mohon maaf, lahir anak kada diadani, kada dibacakan Alam Nasrah, kada dibacakan Inna Anzalna. Sesuai kalau kita dahulu, mohon maaf, maayun anaknya bagus banar. Itu orang Banjar bila maayun anak, "Yun, anakku guring, guring bapajam dalam ayunan." Kada tertinggal selawat, Pak. La ilaha illallah, Nabi Muhammad dan Rasulullah. Makanya anaknya soleh-solehah. Wahini maayun anak, ho, a, ho, e. Apa tia anaknya ketuju umpat jaranan? Apa tia anaknya ketuju lawan orkesan? Mun kada menyanyiakan lagu, "Lai, lai, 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 panggil aku si Jablay." Apa tia ganalnya jadi jablay? Kada dinyanyiakan pulang lagu nang hanyar nih, "Gara-gara sebotol minuman." Hah? Dia jalan sempoyongan. Apa tia anak gede nih tukang mendem? Orang dahulu bila maayun anak, ada, mohon maaf, manimang anak orang Jawa nih salah jua. Nah, aja mengikuti anak, "Eh, ganteng, eh, anak, eh, sopo?" Nggih napa mboten, Pak? "Eh, ayune, anak, eh, sopo?" Coba pikirakan logika tuh, anak pian. Iya kada? Anak pian lain. Dari halus sudah ditanamakan pendidikan durhaka lawan kuitan. Sudah tahu ja anak sorang, "Eh, ayune, anak, eh, sopo?" Ini mamanya nih. Iya kada, Pak? Makanya jangan dianggap remeh pendidikan Nabi. Bacakan sholawat, bagus. Ni kada maayun anak lagu nang model wahini. Ya Allah, saka mangan nganti nurut dawane dalan. Menyanyi lagu Jawa. Han? Jaka sholawat kan bagus nang kaya tadi. Busyra lana nilnal muna. Ulun kada hafal PA, mun nang dilihat TikTok haja. Dangarakan nih. Umanya. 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 Dangarakan. Ya Allah. Makanya disuruh Nabi kalau ketika lahir anak, fayu'adzinu bi udhunil yumna, fayu'aqimu bi udhunil yusra. Bila anak lahir, adanakan di telinga kanannya, iqamahakan di telinga kirinya. Tapi begamat jangan minjam speaker langgar, Pak RT. Begamat maadanakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makanya kuitannya harus bisa jua adan nih, Pak. Makanya nih nang pengantin-pengantin hanyar nih. Nang beisi anak nih pacangan nang sudah betianan bininya belajar adan tuh. Ni kada ketika anak lagi perocot langsung aja Allahu Akbar, Allah. Takbiran. Gara-gara nang kada bisa adan. Beri muar benar. Makanya, Bu, ditakoni laki pian tuh, nah, pian betianan tuh, oh yang apal jua kah adan tuh. Oh, jar laki tenang aja. Kena bila ikam lahir, aku kena mintuha kada usah maju, aku. Ya tadi kada bisa adan, lalu aja, Allahu Akbar, Allah. Jar mintuha, au. Belum hari raya nih. Kan makanya penting kada, Pak, pendidikan? Penting. Nang kedua, memadahkan pian. Nang kedua, ketika berjumpa dengan Sayyidatuna Fatimah, waktu itu ketika bertemu Rasulullah pulang dari masjid, berjumpa dengan Sayyidatuna Fatimah, waktu itu pai kada hari biasanya. Sayyidatuna Fatimah bekekalung. Kekalung bahasa sininya apa? Hah? Bekekalung tuh apa bahasa sininya? Ya kekalung jua ya kalo. Pakai kalung. Lalu Rasulullah betakun, "Ya Fatimah, dapat dari mana nak kekalung tuh?" Ujarnya Sayyidatuna Fatimah, bahasa Arab nih, Bu ai, jangan dikira ulun kada bisa bahasa Arab. Soalnya pian ini bila dijelasakan bahasa Arab kada tapi paham. Soalnya di dahi pian tulisannya memori penuh. Ih, diarapakan maginnya pian kada paham, ulun kada hafal, ya kan? Sama kita berarti. Jadi ditakuni, "Ya Fatimah, dapat dari mana nak kekalung tuh?" Apa jar Sayyidatuna Fatimah? "Hadhihi ahdaha li Abul Hasan." Bahasa Arab, Bu ai. Mun kada bisa bahasa Arab, kada jadi ustad ulun, Bu ai. Bahasa Arab, "Hadhihi ahdaha li Abul Hasan." Ulun ini dapat kekalung abah ulun dari Abul Hasan. Abul Hasan tu adalah Sayyidina Ali. Karena anak pertama dari Sayyidatuna Fatimah dan Sayyidina Ali, lalu lahir anak pertama namanya Hasan. Sama nang kaya pian anak pertama namanya Abdul Ghani, pasti dikiau abahnya Dul. Gini apa mboten? Nah, sama nang kaya anaknya Sayyidina Ali. Anak pertama namanya Hasan, akhirnya dikiau Abul Hasan. Ulun dapat dari abahnya Hasan, yaitu Sayyidina Ali. Lalu Rasulullah baucap, "Ayasurruki ayyaqulan nasu Fatimah binti Muhammad fi jidiha silsilatum minan nar," kata Rasulullah. Jaka dibiasakan sekarang, Pak. Ini penting jadi pelajaran. Nak, ikam kada supan kah nak bekekalung, nak? Kita ni nak orang melarat. Aku kada menyesal menikahkan engkau dengan Sayyidina Ali yang melarat. Tapi nak ai, ikam kada supan kah nak pasang kekalung? Abah ni pemimpin nak ai. Abah ni RT nak ai. Dangarakan teh, RT. Abah ni RT nak ai, jaka bahasa wahini, Bu ai. Kada melihat kah ikam nak? Bilanya melihat ikam pakai kekalung, abah ni orang biasa, orang melarat, bahkan abah ni pemimpin, kata Rasulullah. Ikam kada melihat kah nak tu tetangga ikam, kalau ada nang bepander nak ai, lihati tu Fatimah binti Muhammad, kada sadar kah tu tetangga hanyar bisa bemasak kalau lakinya bulik membawa duit. Tu tetangga nang bajunya robek bukan karena model, tapi kada kawa nukar baju. Tu tetangga nang tengah jam 9 malam bawa keluar anak karena anaknya panas, bukan karena kada sayang anak, tapi lantaran kada beduit handak bawa ke rumah sakit nak ai. Kada supan kah ikam betampai kekalung nang kaya itu? Oh, jaka bahasa kita wahini. Han, Pak ai. Ini pelajaran nih, pian. Lalu esok harinya apakah Fatimah marah dipadahi baginda Nabi nang kaya itu? Sedikit pun Fatimah kada marah karena pendidikan dari halus sudah dididik oleh Rasulullah. Isuknya Rasulullah bebulik lagi, Pak ai. Ketika bebulik Rasulullah melihat kekalungnya Fatimah tadi sudah kadida. Lalu Nabi betakun, "Nak, kemana nak kalung ikam?" "Sudah lun jual, Bah ai." Dipancing oleh Rasulullah, "Mana nak duitnya?" "Ujar pian, kalau pina tetangga tuh nang kada kawa nukar beres, ulun julungi, Bah ai. Tuh tetangga nang kada kawa nukar baju lantaran bajunya rabit bukan karena model, tapi kada kawa nukar baju, ulun julung, Bah ai, lawan urang nang kada kawa nukar baju. Habis tu pulang, Bah, tuh nah anak jam 9 malam, panas awaknya dibawa keluar oleh orang tuanya, bukan lantaran kada sayang lawan anak, tapi lantaran kadida duit, Bah ai, sekalinya ke rumah sakit. Nah, Bah, ulun julung." Artinya napa, Bu? Ini kan pelajaran. Kadang kita mohon maaf, RT. Ini ketawa. RT. Bininya kekalungnya bekerudung, kekalung di luar. Tuh RT wadah ulun. Soalnya RT sini kada. Ya Bu RT ya. Kada ya. Hah? Itu orang apa RT? Ada jauh aja. Han, Kadang mohon maaf duduk nang kaya ini aja tuh lah. Kadang kita tuh handak minta dijaga perasaan kita, tapi kita kada bisa menjaga perasaan orang lain. Bakakalung luar biasa, kada gulunya jadi kalungi kita, batis digalangi. Kada bapikirkah tetangga nang kada kawa makan? Kada bapikirkah tetangga bila melihat, ya Allah, mengadu-ngadu lawan lakinya? Kada bapikirkah kita ngitu haur batampai aja. Orang mana, Pak? Orang Perancis sana. Orang sini insya Allah. Sama kah? Hah? Ini kan pelajaran nih, pian. Apalagi hidup dalam satu komplek. Ulun bulikakan tadi, gara-gara nang kaitu lalu kada bataguran. Gara-gara nang kaitu lalu kada beheranan. Duduk di acara maulid bukan kita mengharap syafaat Nabi, tapi beradu outfit, baadu baju, baadu gincu, baadu pupur, baadu alis, baadu calak. Heh, apa habar? Kadang mohon maaf tulak maulitan amas dari sini ke sini, sampai kada kawa melipat tangan. Tulak ke maulitan, minta ambilakan banyu gin lain, kawan ambilkan banyu pang. Apa kada bapikir kita? Kada salah pian handak memakai itu, kada salah, cuma lihat di kanan kiri kita. Kalonya ada orang nang kada mampu, mun sawat pemimpin nang kaya RT, Bu RT-nya harus paham, oh bahnya kita simpan aja, kita pakai sewaya-waya aja bahnya. Kaya itu kalau bahasanya Nabi nih. Ini kan pelajaran, Pak. Kadang kita di kampung mohon maaf, mun kawan nih tetangga tejelapak. Ini pelajaran, makanya kan ini dimadakan jar Pak RT, menjalin tali ukhuwah Islamiyah, bujur. Tapi ketika pian hidup di dalam betetanggaan, ulun kembalikan di awal tadi. Penduduk surga yas'alu ba'duhum ba'da, saling betetaguran. Gara-gara betampai amas, gara-gara betampai kendaraan hanyar, gara-gara baju harga sejuta setengah, gara-gara kerudung no, lain kisah. Gara-gara bapaknya ini itu, ini itu, akhirnya apa? Kita minta jagakan perasaan kita, tapi kita kada bisa menjaga perasaan orang. Garing ibu, kita handak minta jagakan perasaan kita, tapi kita kada kawa menjaga perasaan orang. Nah, ini penting malam nih. Makanya jar ulun tadi ulun padahkan, orang itu bisa niru kalau tahu nang ditiru. Pian tahu anak Rasulullah Fatimah? Dipadahi oleh kuitannya, kada marah, tapi membuktikan lawan kuitannya. Dan ini jadi pelajaran kita, Pak. Kita hidup di satu komplek, terkadang mohon maaf, jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Ulun sering memberi contoh, bila kupiah miring nang kaya ini, nang dibujurakan kupiahnya kah kacanya kah? Kupiah. Nyaringi, Pak. Bila kupiah miring kaini, nang dibujurakan kacanya kah kupiahnya kah? Nah, kanakan pintar, kupiahnya. Bila kacanya nang pian putar, miring tetap kada? Miring. Miring kada? Miring. Bilanya ulun bujurakan kaini, biar kaca teputar, pasti lurus. Karena nang ulun bujurakan adalah kupiahnya. Bila pian melihat kelakuan orang nang kada beres, bulikakan ke sorangnya. Jangan pian gampang menilai orang. Pian gampang menunjuk, "Beh, bajumu rabit," kada sadar ketiak sorang belubang. Ini penting nih dalam masyarakat nih. Kadang mohon maaf, kita merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Merasa diri pian lebih daripada orang lain. Nabi kada ajarkan, "Ayasurruki ayyaqulan nasu Fatimah binti Muhammad fi jidiha silsilatun minan nar." Nah, ikam kada supan kah bila ikam memakai amas? Abah ni pemimpin, Fatimah tu binti Muhammad kada sadar bahwasanya di gulunya dililit lawan api neraka. Ya Allah, kita kada. Lalu aja kenanya bapaknya ni bulik melihat amas bini pina tekakalung sudah. Pacul dua pacul. Kayak itulah, Pak. Pacul, kata Ustaz tadi, pacul amas ikam. Dengarlah tadi, pacul amas ikam, buai. Supaya tetangga kada tersinggung. Maksud ulun bukan kaya ini. Artinya apa? Silakan pian berpakaian, tapi pian harus sadar di mana bisa meletakkan tempat tersebut. Jangan asal haja. Kesian tetangga kanan kiri, kesian tetangga nang di hadapan kita. Belum tentu ketuju apa nang kita pakai. Bila pian handak bisa minta dijagakan perasaan pian, pian harus pandai bisa-bisa menjaga perasaan orang lain. Satu terakhir pesan ulun, Bu, di Dipuji kada melamakakan, dihina kada mengurusakan. Ciri wong Jawa dipuji mboten ngelemokno, ditukari dihina mboten ngurokno. Ulun ulangi bahasa Banjarnya, pian dipuji Pak RT ai, kada melamakakan, tetap ai nang kaya itu. Dihina kada mengurusakan, tatap nang kaya itu. Jadi santai saja. Bilanya handak hubungan baik dengan Allah, hablum minannas kita perbaiki bujur-bujur. Jangan mudah menilai masa lalu orang, tapi nilailah diri kita seorang. Understand? Karena ulun sudah lapah dan ini masih berpikir disangui atau kada. Pasti pian berpikir kalo ustad tu mencari duit aja jar. Kaya itu kalo? Ya lah, Bu? Beh, dalam hati pian, mulai tadi ustad aja amplop aja dipikirakan. Bila ustad mencari duit tu berdosa, Pak. Tapi bila Pak RT mengundang ustad kada memberi duit, jauh lebih berdosa lagi. Madahi pian, biar aja sudah nih, udah malam nih, apa ada lagi. Nang penting pian bahagia terus. Hahaha. Itu nang orang nang hahaha nih nah, ketahuan lah mun pian bisi utang. Ada. Hah? Ada. Makanya duduk di acara kaya ini, ini kada duduk di acara nang kaya ini merangut aja. Bibir lawan dahi jadi satu. Duduk paling buncu lagi ditakuni kawan, "Kenapa gerang, Mbak, aur merangut aja?" "Cukup aku dan Allah yang tahu." Dah. Ketahuan isuk bayar kreditan komplek kada kawa. Coba ranai ja, santai ja hidup tuh. Kenapa? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Seberataan makhluk hidup nang di muka bumi ini sudah diatur, Bu ai, rezekinya. Pian kawa maambil komplek, Tuhan nang suruh. Makanya pian kuat-kuat batiniah iman tuh. Tuhan, pian nang menyuruh ulun maambil komplek nih. Pian jua nang membayari. Amun sorang sembahyang kada, kayapa handak mau nyambung? Paham? Ranai pulang. Aduh, ya pantes benulan kok angel ya. Sembahyang kada. Pina harat aja pang mendangar pengajian nih. Tuhan, pian menyuruh ulun maambil komplek, pian jua nang bayari, jar Tuhan, pret. Amun pian sembahyang kada, sholawat kada tebaca. Kan, sholawat kada tebaca kan rugi. Ini di bulan Maulid, tambahkan rasa cinta kepada Rasulullah. Tambahkan rasa cinta kepada baginda Nabi, sehingga apa kata Rasulullah? "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa nang cinta, nang kaya pian ni kan cinta kepada Nabi nih, maadakan acara nih. Sama nang kaya sudah menghidupakan, apa, sama dengan orang nang menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah, sama nang kaya mencintai aku. Dan barang siapa mencintai aku, kata baginda Nabi, bersamaku di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pian nang hadir di sini Allah ampunkan dosa. Mudah-mudahan seberataan ibu-ibunya tetap istiqomah untuk menolong bapaknya, menyemangati bapaknya untuk beribadah. Mudah-mudahan asalnya laki pian koler beribadah, barokah berdoa malam ini, mudah-mudahan laki pian rajin beribadah. Tapi nyaring banar, dasar kada beribadah laki pian, Bu. Mudah-mudahan beribadah. Pian jua, Pak ai. Mudah-mudahan barokah duduk di sini. Bini pian nang cerewet-cerewet, mudah-mudahan jadi wanita nang soleh. Amin. Anak pian menjadi anak yang soleh solihah. Amin. Tambah kuat dalam ibadah. Amin. Keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan mudah-mudahan saking kuatnya cinta kepada Rasulullah menambah kuat kita beribadah sehingga kita mendapatkan puncak kebaikan, insya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Tahalal ulun lah minta ridho bila ada kata-kata ulun nang kada pas, kada nyaman, bil khusus kepada Pak RT, bil khusus kepada bini sepuh yang ada di belakang ulun, dan Pak De yang ada di muka. Bila ada kata-kata ulun ndak enak, itu dari diri ulun pribadi. Pak, Bu, mohon maaf. Pian tahu burit ayam? Burit ayam tahu? Ayam bini tahu, Pak, buritnya, Pak? Itu kan kadang-kadang mengeluarkan intalu, bujur kada? Ayam bini dah. Tapi kan sebelum keluar intalu pasti dibarengi dulu lawan tahi ayam. Biar buritnya tadi licin. Paham? Biar buritnya licin. Jadi keluar tahi dulu cerepet, baru ada telurnya. Bujur kada? Biar kada sakitnya mahajan. Nah, kaya itu jua penceramah, Bu ai. Kaya itu jua mubalig, kaya itu jua para kiai, kaya itu jua para ulama. Kadang kiai, mubalig, penceramah tuh ada kata-kata nang kotor keluar dari mulutnya. Ada nang ketuju begayaan, ada nang ketuju nang ini itu, ini itu. Bilanya nang pian bawa bulik, ini mohon maaf, isuk pian bekisah, "Beh, Ustaz Febri malam tadi maulah tetawa banar, lucu banar," berarti pian tuh temakan tahinya. Paham ya? Tapi bapak-bapaknya, oh, kawa maambil iktibar Sayyidatuna Fatimah nang kaini, anunya nang kaini. Berarti bapak-bapaknya temakan intalu. Ulun ulangi lagi. Karena tadi telek tadi nang meolah melicinakan. Jadi bila isuk bekisahan Bu RT bekisah lawan kawannya, rami kalo malam tadi Ustadz Febri, berarti Bu RT makan. Dangarakan nih Bu RT. Pian-pian kaya itu jua, Pak. Jadi wajar kalau ada ulama pendir nang kaya itu, ibaratnya intalu nang keluar dari burit ayam pasti dibaringi licin tu dulu. Soalnya pian nang kaya ini bilanya kada diolah nang kaya itu, yakin ulun hanyar duduk, bismikallahumma ahya wa bis. Apalagi nang penceramahnya, qala ta'ala, qala Rasulullah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kada hakun mengikuti Nabi, neraka pian, kira-kira kaya apa? Hah? Pasti ditakuni bini pian, apa jar Ustaz tadi? Tahu pemamaian bini ustaznya. Kaya itu kalo, makanya diolah hahaha. Tapi bila dibawa bulik hahaha nya tadi, bekisah lawan laki ustaznya rami banar, lucu banar, kada dibawa bulik iktibarnya, berarti pian makan. Alhamdulillah, selamat menikmati ya. Jadi itu aja yang bisa ulun sampaikan, mudah-mudahan manfaat. Bila ada yang kawa diamalakan, kawa dijadikan iktibar, yakin-yakin semua dari Allah dan Rasulnya. Wal afu minkum, hadanallahu ikum ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.